Уӕ изӕр хорз! Уӕрӕсейы хиирхӕфсӕн парктӕ ӕмӕ аттракционтӕ афӕдзмӕ иууылдӕр иумӕ бакусынц 130 милуан доллары. Дзырдӕн зӕгъӕм, Парижы Диснейленд та 561 милуан евройы. Уыцы нымӕцтимӕ баргӕйӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы базарадон ахастдзинӕдтӕ нырма цӕттӕ не сты бирӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй. Къуылымпыдзинӕдтимӕ ма цы аххостӕ баст сты, уыдонӕй иу у Уӕрӕсейы фӕлладуадзӕн бынӕттӕм цӕуыны афон, ӕрмӕст хъарм рӕстӕг кӕй вӕййы, уый. Уӕдӕ цы уавӕры сты Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны, бӕлвырддӕр та районты, хъӕуты парктӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн фӕзтӕ, ууыл дзурдзыстӕм нӕ программӕйы комӕй-коммӕ. Ныхас та кӕндзыстӕм РФ-ы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сосланимӕ. Сослан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъ-ма, фӕстаг хатт парчы кӕм ӕмӕ кӕд уыдтӕ? Парки ба кӕнӕмӕ сеунӕмӕ фӕсӕмӕ цӕун, ӕхцӕун, фӕццӕун, ӕрсӕмӕ кӕсун, куд ӕй сӕ уавӕр, куд ӕй ӕфснайдӕнцӕ, нӕ рацӕбӕрӕг кӕнӕн. Нӕ, фӕлладуадзгӕйӕ нӕ уый кӕм? А, нӕ уой баулӕфгӕй. Дӕхи уды дзӕбӕхӕн. Рӕстӕгӕй утӕхт нӕ, уой туххӕй ма рӕстӕгдӕр ӕнхӕст нӕ фӕууй. Куыд уайа, уымӕ гӕсгӕ. Ма ныр дӕ Лескены парчы тыххӕй дзырдтай Чиколайы? Чиколай парки тыххӕй дӕр нӕ зӕрди ес парк барӕвдзӕ кӕнун. Мӕн афтӕ зӕгъыс, куы вӕййын, куы дзы уыдтӕн, уӕд федтон, цы уавӕры уый, кӕцы парчы уыдтӕ? Цыколайы ӕви Лескены? Стӕй парктӕ хуыйнынц уыдон? Етӕ фулдӕр сквертӕ нцӕ. Мӕнкъӕй дӕр ӕнцӕ парки бӕлӕстӕн устур кӕми ес территоримӕ рацо, бадгӕ дӕр кӕми бакӕнай, къелабӕл дӕр кӕми бабадай, фулдӕр уӕхӕн рауӕнтӕ. Ам бабӕй мӕнкъӕй дӕр, мӕнкъӕй кӕми рабадай, рауолӕфай еске хӕццӕ естӕбӕл радзубанди кӕнун, уотӕ берӕ бач нӕ балӕудзӕнӕ. Парктӕ ба нӕм уотӕ берӕ нӕййе. Мӕхеуони ба ма барӕвдзӕ кӕнун гъӕуй. Ер зӕгъыс ӕмӕ бацӕуын куысты фӕдыл дӕр. Ӕмӕ йӕм куы ркӕсыс, дзырдӕн зӕгъӕм, Цыколайы паркмӕ дӕр фӕлладуадзӕн бынатмӕ, Лескены дӕр, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕныс? Мына мынӕй баивын хъӕуы, ам ай кӕнинаг у, цавӕр хъӕндзинӕдтӕ дзы феныс ӕмӕ ссарыс? Ма ку бацӕуӕн, дӕр уже адӕм дӕр нӕмӕ цӕугӕ нӕ кӕнунцӕ. Етӕ ести курдиади хӕццӕ не рбацӕунцӕ. Ма нецӕбӕл ести не ракорунцӕ, мӕн нӕмӕ кӕсӕтӕ, мӕн хай барасух кӕнӕ. А паркбӕл, конечно, ахид дзорунцӕ. Ис парк барасух кӕнӕн, ног бӕлӕстӕ си не аразӕн, зӕрӕдтӕ бакӕдзос кӕнӕн. Ма уже ку бацӕуӕн, уже уони курдиӕтти хӕццӕ бацӕуӕн. Мӕнӕ хаймӕ вӕрнӕмӕ кӕсетӕ, адӕм дӕр сӕхуӕдтӕ фӕуунцӕ, ма мӕнӕ дӕхуӕдӕг цӕгӕй сагъӕс ракӕнай, уонӕн сӕ нӕ кӕнӕн. Ма уонӕн куд ӕхцӕуӕндӕр уодзӕй, уонӕн ба фиццаг байуосун. Удта уже нӕхуӕдтӕ дӕр кӕсӕн, кудӕй хуӕздӕр искӕнӕн, цӕмӕй син уолӕфунмӕ удобндӕр уа. Ӕрӕфы районы цал ахӕм фӕлладуадзӕн бынаты нымайӕм ӕппӕт хъӕутӕ дӕр? Ну, алли гъӕуи дӕр ес, кӕмидӕр устурдӕртӕ, кӕмидӕр ба мӕнкъӕйдӕртӕ. Хонхи уӕхӕн устур уолӕфӕн рауӕнтӕ нӕййе, уотӕ ма абӕй хуӕнхтӕ си фулдӕр идетӕ ес. Мӕ хохы фӕлладуадзӕн фӕстӕмӕ хъӕуы, уым кӕдӕм фӕнды дӕр рацу, о, дурыл дӕр ӕрбадмӕ дын мӕнӕ фӕлладуадзӕн бынат. Ну, айдемӕ цӕмӕй уа. Мӕнӕ ачи территори дзӕгӕуйи, именно дзӕгачи рауӕн кайхе мӕнӕ фӕлладуадзӕн рауӕн, еуомӕ гӕсгӕ. Уӕхӕнттӕ ба уотӕ берӕ нӕ нцӕ. Еу къуар гъӕуеми ес, Сурдигори дӕр ес, Чиколай дӕр ес, парки Победы официальный дин тӕккӕ бацӕуӕни устур парки. Еумӕнкъей бакӕдзостур кодтан ачанз нӕхуӕдтӕ нӕхе хауӕртӕ, субботникти. Мӕнӕ республики сӕргълӕууӕг куд фӕдздзӕуй алли мӕйи дӕр в конце кӕрони субботник сконтрируй, ма бал байрӕвджитӕ кодтан, байкӕдзос кодтан. Стӕй ма Лескены дӕр, нӕ? Уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ ӕртӕ фӕлладуадзӕн бынаты ӕдӕппӕтӕй Ӕрӕфы районы. Ну, хо, хо. Ага, хорз, дарддӕр уӕд. Зӕгъ-ма мын, Сослан, хъӕууон парк ӕмӕ горӕтаг парк истӕмӕй хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ? Хицӕн куыд нӕ кӕнынц, сӕ сӕ рауӕнтӕ дӕр фӕйнӕхузи фӕуунцӕ, сӕ ясӕ дӕр устурдӕр фӕуунцӕ горӕти парки ма горӕти ке скӕнунцӕ мӕнӕ аттракционтӕ ке хонунцӕ, уони мах ма хӕснӕ рауайдес кӕнунмӕ дӕр. Уотӕ ма территорий дӕр мӕнгӕй дӕр фой рауӕн. Удта искӕнунмӕ дӕр хъазардӕр ӕй, зиндӕр ӕй. Ма цӕмӕй сохӕнтӕ скӕнун ба гъуамӕ еске ӕрбацӕуа ӕма хе харз искӕна. Бӕргӕ нӕмӕ уӕхӕн уӕхӕн бартӕ нӕ, фал нӕ бон уотитӕ ку уайдӕ, уӕд. Нӕхи адӕмӕн, конечно, скӕнӕн устур. Ма ир зӕгъӕм, мӕнӕ хӕрз хуымӕтӕг хъилаугӕнӕнтӕ сывӕллӕттӕн нӕ, мӕнӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр кӕй сӕвӕрынц ахӕмтӕ, цӕмӕй уӕддӕр парчы ном кӕд хӕссы ӕмӕ кӕд районы центрон сӕйраг цӕрӕнбынат у, уӕд ахӕм хӕрз цыбыр цавӕрдӕр хуымӕтӕг аттракционтӕ кӕй хонынц, нӕ ахӕм сӕвӕрат, уый стыр зын бакӕнӕн у. Нӕ, е базын нӕй. Раст ма Е нур мӕнӕ дууӕртӕ нӕхе хъӕбӕрдӕр бахаттан ис гъудимӕ, гъуддагмӕ. Адӕнӕн цӕмӕй еуӕхӕн уолӕфӕн рауӕнтӕ ӕма сӕ бон фулдӕр рӕстӕг сӕ бон уолӕфӕн рауӕн бадун куд уа, еуемӕ. Ма е нур еу дууӕ анзи размӕ рацудӕй программӕ формирование комфортной городской среды. Ма еуей фӕрчи берӕ рауӕнтӕ барӕвдзӕ кодтан. Ба сӕ рӕсугъддӕр кодтан, е нур ба зӕрди ма катӕ ес. Еуен дӕр ма ку барӕвдзӕ кӕнун, си еуӕхӕн етӕ ниввӕрджинан. Сувӕллӕнттӕ дӕр кӕми уолӕфунцӕ, гъазгӕ дӕр кӕми кӕнунцӕ. Ма мӕнӕ устур етӕ кӕми нӕ гъӕуй, мӕнӕ устур хӕдзар аттракционтӕ кенӕ еуен дӕр ӕхуӕдтӕ нӕхе. Ма уыцы программӕмӕ гӕсгӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, стӕй кӕм, кӕцы хъӕуты? Лескени барӕвдзӕ кодтан. Дууӕ анзи размӕ си адтӕй гъӕунг, мӕнкъей раздӕр си скодтан сӕ дом культуры кӕй, уой син барӕвдзӕ кодтан. Ӕма Еудта раздӕр барӕвдзӕгӕнӕг адтӕй. Ома фӕлладуадзӕн парктӕ уырдӕм нӕ хаудысты? Охӕнтӕ дӕр сӕ хауынц, фал ӕмбал мӕнӕ ке барӕвдзӕ кодтан, иннӕ программити фӕрчи ке барӕвдзӕ кодтан, еуоми айдӕр уордӕм бакодтам, ма сӕ уже еще дзӕбӕх еу рауӕн рауадӕй, рӕсугъд рауӕн. Мах еудӕр барӕвдзӕ кодтан Лешкини сӕ дом культуры рази сӕ тӕккӕ идеме астӕу, гъӕуӕн тӕккӕ астӕу. Сордигор дӕр хеуотӕ, еунӕ дом культуры ма нур рӕвдзӕ кӕнуй, дзӕбӕх сквершин скодтан гъӕуи астӕу. Удта Чиколай дӕр цалдӕр рауӕни дом культуры рази хеуеми дӕр дзӕбӕх рауӕн скодтан. Адӕм фулдӕр кумӕ фӕццӕуй, бадгӕ фулдӕр кӕми кӕнунцӕ, еу рауӕн рӕвдзӕ кӕнун. Удта стадиони рази. Мӕнкъӕй сквер багас дӕр арфӕ кӕнунцӕ, зӕрдӕмӕ цӕуй. Сослан, нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр районы ӕмӕ федтой, уым фӕлладуадзӕн парктӕ цы уавӕры сты, цы куысты цӕуы ӕмӕ ма адӕмы цы фӕндид фенын сӕ паркты, уый. Ныртӕккӕ уал бакӕсдзыстӕм мах нӕ ӕрмӕгмӕ Рахизфарс районӕй. Уым бӕлвырдӕй бабӕрӕг кодтой Беслӕны, стӕй Хуымӕллӕг. Цы дзы цӕуы, уый фендзыстӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси кӕсӕм. Дымгӕ уазал хӕссын райдыдта, фӕлӕ ма адӕм фӕстаг хъарм хуры тынтӕм сӕхи буц кӕнынц. Мадӕлтӕ сӕ сабитимӕ, ацӕргӕ адӕм, фӕсивӕд сӕ рӕстӕг ӕрвитынц Беслӕныхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы. Ацы бӕстыхай раджы сарӕзтой, фӕлӕ реконструкци конд ӕрцыд 2004 азы теракты фӕстӕ цы гуманитарон ӕххуыс цыдис, уый руаджы. Бясты Виктор парчы хъахъхъӕнӕгӕй кусы. Ӕрӕджы бынӕттон цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой администрацимӕ, ӕфснайд дзы кӕй нӕу, уый тыххӕй. Фӕлӕ Викторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сыгъдӕгдзинад ӕмӕ хидарыны тыххӕй ам фауын никӕй бахъӕуы. Ацы партияйы райдыдтон кусын ӕртӕ мӕйы бӕрц кусын, ӕртӕ мӕйы мыл цӕуы. Ӕмӕ йӕ уавӕр куыд у парк? Куыст цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕй цин кӕнынц, уый мын ӕхсызгон у. Арты парчы аразын ма ӕмбӕлы скӕнын мӕнӕ дидинджытӕ рӕсугъддзинадыл ма батох кӕнын ӕмбӕлы иу гыццыл. Алыхуызон хъеллаугӕнӕнтыл сывӕллӕттӕ сӕхи фӕирхӕфсынц, хистӕртӕ та сатӕджы бӕлӕсты бын абадынц. Уӕдӕ фонтан дӕр бынӕттон цӕрджыты цӕст рӕвдауы. Ӕз кодтой ацы парк, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм ӕмбырд кӕнынц сывӕллонӕй, стӕй зӕрондӕй. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ уарзынц хъазынц аттракционтӕ. Ӕрыгон мад Бедойты Аленӕ паркмӕ йӕ цотимӕ ӕрбацӕуы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ардыгӕй комгӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Мах арӕх ӕрбацӕуӕм паркмӕ мӕ сывӕллӕттимӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ дзы алцыдӕр цӕуынц, бирӕ качелитӕ. Нӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитӕм. Цалдӕр азы ӕмгъуыдмӕ фӕлладуадзӕн фӕз сараздзысты Хуымӕллӕджы дӕр. Кусы йыл политикон партитӕй иу дӕлхайад. Ӕхца рамбылдтой ӕппӕтуӕрӕсейон проектмӕ гӕсгӕ. Бынӕттон активисттӕ фӕнд кӕнынц сӕхи фӕрӕзтӕй фӕлладуадзӕн бынаты цад ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ ӕрывӕрын кӕм уа, ахӕм бынат дӕр саразын. Уымӕй уӕлдай ма бӕстыхаймӕ базилдзысты, быронӕй йӕ сыгъдӕг кӕндзысты, кӕрдӕг ӕркӕрддзысты. Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлладуадзӕн бынат кӕд сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕ. Ахӕм проекты хӕсгонд цӕудзӕн Ногиры дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Кодзаты Зауыр, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани «Ирыстон». Ахӕм хабӕрттӕ Сослан Рахизфарсы районӕй, зӕгъ-ма, федтам Беслӕны цавӕр хъеллаугӕнӕнтӕ ис, уый Цыколайы, куыд районы сӕйраг бынат, афтӕмӕй дзы ахӕм хъеллаугӕнӕнтӕ ис, ахӕм аттракционтӕ? Ну, уӕхӕн аттракционтӕ си нӕййес, фал еу минкъий минкъийдӕртӕ ба си ес, кӕмидӕр синхӕй-синхмӕ дӕр кӕрӕдземӕ дӕр ӕнхус кӕнунцӕ ма ниввӕрунцӕ качелтӕ, сувӕллӕнттӕн е байзӕр ӕрбацӕунцӕ, бауолӕфунцӕ. Уотӕ берӕ рауӕнти нӕ нцӕ, фал кӕми ес, уин ба сӕхуӕдтӕ зӕрдӕй ка бакуста, махтӕ нӕ бон чи адтӕй, еумӕ сӕ фӕккастан. Мӕнӕ нур ба нӕ зӕрди ба ес наз Хуцау ку зӕгъӕд, барӕвдзӕ кӕнӕн еу дзӕбӕх уодзӕн ӕма е тӕккӕ бацӕуин школамӕ, парк Победы. Ма а территорий дӕр устурдӕр ӕй, рауӕн дзӕбӕх рауӕн ӕй. Ма кӕд мах дӕр си еуӕхӕн устуритӕ скӕнӕн. Байрӕвдзӕ кӕнджан, ниййех кӕнджан, рохсемӕ бауадздзӕнӕн, дон дӕр си бауадздзӕн. Идарддӕр ба еске бон ку уа, еске бон ку цӕмӕ гӕсгӕ дзӕуӕн. Дзӕбӕхдӕр, гъо, дзӕбӕхдӕр си куд бакӕнӕн сувӕллӕнттӕн. Ма си может сӕхецӕн еумӕ искосгӕ дӕр кӕнӕнцӕ, фал сувӕллӕнттӕн ба игъӕлдзӕгдӕр уодзӕнӕй. Ома дӕ раст бамбӕрстон, ӕмӕ Цыколайы стӕй нӕуӕй Ӕрӕфы районы иу хъӕу дӕр нӕй, мӕнӕ ахӕм хъеллаугӕнӕнтӕ кӕй фӕхонынц, ахӕмтӕ ис ӕрмӕстдӕр бандӕттӕ ӕмӕ мӕн дӕр ницуал, нӕ? Мӕнӕ нӕхуӕдтӕ ке скодтан программи фӕрчи, уоми уӕхӕнттӕ нӕййес. Фал ӕнӕуой ку зӕгъун, мӕнӕ адӕн сӕхуӕдтӕ ке скодтонцӕ, та ӕнӕуой дӕр Уый сыхӕй сыхмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Хо, хо, кӕрӕдземӕ Уый паркмӕ нӕ хауы, уый уынджы адӕм сӕхӕдӕг. Ну, сӕхецӕн арӕх кӕунцӕ еу мӕнкъӕй территоримӕ, мӕнкъӕй сквери хузӕн рауайуй. Ну, сӕхуӕдтӕ ке барӕвдзӕ кӕунцӕ. Ӕндӕр ба мӕнӕ нӕхуӕдтӕ программи ке скодтан, ба уӕхӕн фӕрӕзнитӕ нӕ фӕууй. Мӕнӕ уӕхӕн дӕр ма искӕнӕ, уӕхӕн дӕр ма искӕнӕ. Цӕмӕй ӕхе барӕвдзӕ кӕна, е дӕр уже бӕргӕ, бӕргӕ фӕндитӕ берӕ нцӕ, фал бӕргӕ нӕ бон куйда Фал адӕм сымахӕй сӕрӕндӕр разынынц сӕхӕдӕг. Багайти ма сӕ бон хеуд. Зӕгъ-ма, Сослан, парк, паркӕн цы нысан и дӕумӕ гӕсгӕ? Фӕлладуадзӕн паркӕн адӕмы царды, ӕхсӕнады царды? Ома куыд... Йӕ нысан сӕ мидӕг и паркӕн. Цӕмӕ хъӕуы? Цӕмӕй адӕймаг ӕрбацӕуа, бауолӕфа, ӕ бийнонти хӕццӕ, кӕстӕрти хӕццӕ. Ӕгас къури адӕймаг косгӕ фӕккӕнуй. Мадӕ дууӕ бони, уолӕфгӕ кӕчи дууӕ бони фӕккӕнуй, ку рбацӕуай сахат, дууӕ сахати просто ку бабадай, еу кинонугӕ дӕр ку бакӕсай, мадӕ хордӕ дӕ ку неке кӕна, воздухмӕ ку лӕууай ма ку уолӕфай, уӕд ехуӕдӕг дӕр уже уолӕфдӕй. Науи хаст у парк культурон цард фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Культурӕимӕ баст уыдонмӕ гӕсгӕ стӕй куыд кӕд уод? Хабар, хабар. Нӕхе куд дарӕн, хеуни хабар завист кӕнуй хе. Нӕхе рӕбунтӕ кӕдзоси цы дарӕн, цы дарӕн, нӕ культурӕ хеуин бӕрӕг кӕнуй. Еу мах сӕ барӕвдзӕ кӕнджан, гъофӕн нӕмӕ кӕсӕй паддзахад дӕр, басӕрӕвдзӕ кӕнӕн, фал дарун дӕр ма нӕ гъӕуй. Ма нӕ культурӕ ба уже уин бӕрӕг кӕнуй. Ирон зӕгъӕм, уым фӕлладуадзӕн бынӕттӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ дзы хистӕртӕ дӕр бадынц, сӕ фӕллад уадзынц ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр. Мӕн раздӕр-иу куыд уыди хорз рӕстӕджытӕ, хистӕртӕ цыдӕр цымыдисаг ныхӕстӕ кӕнынц, кӕстӕртӕ сыл ӕрбамбырд сты, уый ахӕм идеалон ныв у ныртӕккӕ ӕви ма гӕнӕн и район ахӕм хъуыддӕгтыл сӕмбӕлӕн и? Ес, ес, ес. Фӕууй еуӕхӕн мӕнӕ мӕхуӕдӕг ке фӕййун, ӕрбацӕун ма хецӕтӕ кӕсӕтӕ рамбурд унцӕ, ма си дзӕбӕх дзӕбӕх дзаманти рӕстӕги фӕдздзорунцӕ, раздӕр адӕн кӕрӕдземӕ хабар дӕр ку цудӕнцӕ, ма еуӕхӕн таурӕхътӕ кӕнунцӕ, раздӕр ку цардӕнцӕ. Хо, фӕууй мӕхуӕдӕг ке фӕййун еуӕхӕнттӕ. Ӕндӕр ба фӕндгӕ, конечно, кӕнуй, цӕмӕй хъӕбӕрдӕр еуотӕ ба. Кӕстӕртӕ хецӕтӕмӕ хъӕбӕрдӕр ку еуосонцӕ. Еу хӕраунти син ку уа, удта кӕд, кӕд фӕйздӕр уонцӕ. Кӕрӕдзебӕл бастӕр цӕмӕй уонцӕ. Кӕстӕр дӕр хестӕрӕн кадӕ куд кӕна, хестӕр дӕр кӕстӕрӕн куд амона, куд цӕргӕй, куд кӕнгӕй, ма дӕхе куд даргӕй. Хе нӕ культурӕн хе размӕ тӕруй, размӕ е кӕнуй. Сослан, уӕд ма иу ахӕм фарст ма ноджыдӕр. Цӕмӕй парк саразай хъӕуы мидӕг районы, горӕты нӕ, уый тыххӕй цавӕрдӕр домӕнтӕ фӕхъӕуы, нормативтӕ кӕй фӕхонынц, уыдон нӕ? Цавӕр сты уыцы домӕнтӕ, цӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, Сырх Дыгуры кӕнӕ та Толдзгуны адӕмӕн сӕ бон уа парк саразын? Ну, мах райони ечи нормативтӕ ке хонӕн, етӕ мӕнӕ или финст прямо нцӕ. Мӕнӕ рӕстӕмнати нац кӕнӕ. Еу дзӕбӕх рауӕн ку уа, рауӕн дӕр рӕсугъд куд уа, удобный ку адӕймаги бон ис рацӕун дӕр ку уа, парк, именно парк ке хонӕн. Уӕхӕн рауӕн ку уа, ма рӕхгӕнӕ бӕлӕстӕ си ку уа, Хуарзӕй дон дӕр ма рӕбунти ку цӕуа. Ома фӕзуат хъуамӕ цасдӕр уа бӕлвырд гектары? Ну, уӕддӕр фӕдзӕуонцӕ дууӕ гектаремӕй фулдӕр куд уа. Е нормохан дууӕ ма фулдӕр. Еуӕнгӕ кафуй ба фӕууй сквер. Хорз, Сослан, тӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм ахӕм бынӕтты Ӕрӕфы районы цас и, уый, ӕмӕ сын цы гӕнӕнтӕ уый, уый та уыдзӕни рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм районты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ цы уавӕры сты, цы ма сӕ хъӕуы, сӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны адӕмӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Не студийы уазӕг у Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сослан. Фӕлӕ Сосланӕй уӕлдай мах абон ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ноджыдӕр ма дыууӕ районы минӕвармӕ. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ мах ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам бирӕ районтӕй, Ӕрӕфы районӕй нӕ бацӕттӕ кодтам, Сослан. Уымӕн ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардтам, ды нӕм ӕрбацӕудзынӕ ӕмӕ хабӕрттӕ дӕхӕдӕг радзурдзынӕ. Фӕлӕ тынг бирӕ фарстытӕ нӕм уыди Рахизфарсы районмӕ, стӕй Дыгуры районы минӕвӕрттӕн дӕр. Иу дӕр сӕ не суазӕг кодта, цӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, бӕрнондзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Сослан, ныхас кодтам ӕрдӕбон, цӕмӕй парк ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат саразай, уый тыххӕй дзы вӕййы цавӕрдӕр бӕлвырд домӕнтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыдонӕй иу у цӕрӕн пункты хъуамӕ 1000 адӕймагӕй фылдӕр цӕра, нӕ? Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Ермана кӕцыдӕр хъӕуы Толдзгуны цӕры 600 адӕймаджы, авдсӕдӕй дӕр фӕуӕд, ӕмӕ науи та адӕмы фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн уа фӕлладуадзӕн бынат, уӕд цы кӕной? Хъӕбӕр ӕхцӕбӕл фӕдздзорӕн, алли мӕй дӕр нӕмӕ фӕууй ӕмбурд, гъӕуи хецӕуттӕ дӕр нӕмӕ фӕуунцӕ. Фӕдздзорӕн карздӕр кӕчи вопростӕ, фарстатӕ цӕмӕй ес, уонӕбӕл фӕдздзорӕн. Ма сӕ еу фӕууй еуӕхӕн рауӕнтӕбӕл. Адӕн кӕми бацӕунцӕ, кӕми бауолӕфунцӕ, кенӕ парк, кенӕ сквер. Ма нур нӕ зӕрди уӕхӕн гъуддаг ес. Ес нӕмӕ Министерство сельского хозяйства. Ма ес программа, федералон программа. Мӕнӕ нур архайунцӕ. Ма ечи программе ӕнгъезуй адӕн си мӕнкъедӕр ку минӕ си мӕнкъедӕр ку уӕддӕр си ӕнгъезуй ечи программе сӕ гӕгъӕдитӕ бадӕттун, цӕмӕй син ести раттонцӕ. Ӕгас гъӕутӕбӕл дӕр байархайдтан, ӕгас гъӕутӕбӕл дӕр равардтан документтӕ. Мӕнӕ мӕнкъӕй фӕстӕр уа ма сбӕрӕг уа, ема ку фӕрӕстмӕ ку не рауайа, уӕд алли гъеу дӕр фӕйнӕ мӕнкъӕй фаудтӕ систы скӕнджынӕн. И бадӕн бауолӕфӕн рауӕнтӕ цӕмӕй уа. Ныр рӕстӕг афтӕ ивы, ӕмӕ хъӕуккаг адӕймаджы дӕр бафӕндыди фӕскуыстӕй фӕллад суадзын. Ноджы ныр хъӕуты бирӕ куыст дӕр нал и. Цӕхӕрадон куыстӕ бакодтай ӕмӕ дарддӕр дӕр рӕстӕг суа, уый нӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ адӕмы фылдӕр, адӕм фылдӕр домын райдыдтой хъӕуы мах дӕр ахӕм бынат. Раздӕр афтӕ нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ адӕм ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр, чи зоны ма худинаг дӕр сӕм касти, алма рацу хъӕуккаг адӕймагмӕ ӕрбадмӕ дӕ фӕллад уадз. Ныртӕккӕ рӕстӕг аивта. Арӕх уӕ бадомынц афтӕ хъӕуынц нӕ ахӕм бынӕттӕ, зӕгъгӕ. Уый ӕвзӕр нӕу кӕй агурынц. На, на, вот и мах ма док фӕдзӕуынцӕ косудок фӕндуат куст любой момент иссердзӕнӕ. Ма косун ке фӕндуа, уой евдолгӕ дӕр нӕ кӕндзӕй, фал уӕхӕн раундтӕ рагъӕу кӕнунцӕ, дзоргӕ дӕр сӕбӕл ахид кӕнунцӕ. Хъӕбӕр сӕ фӕндуй рӕстӕги, уотӕ сувӕллон дӕр уойбӕрцӕ а тог кӕмӕн иди кӕнуй, кӕмӕн зелуй, ма ескумӕ ма рахонӕ, ескӕми ма рабадӕ, е ба хецӕн алицбалиц ракӕндзӕнӕй, уӕддӕр уӕддӕр гъӕуай бакӕндзӕнӕ. Еухон рауӕнтӕ син ку нӕ уа, уӕд махмӕ цӕунцӕ, махӕй корунцӕ. Ма фӕнд кӕнӕ ку дзорун хабар кӕнуй, фал нӕ бон куд ӕй, уӕд цӕбӕл байархайдзинан зӕрдӕй. На самом деле зӕрдӕ цӕбӕл байархайдзӕн, ӕма кӕд чес кӕнӕн алли гъӕуи дӕр. Уый цас азы фӕстӕ уыдзӕни? Куыд раздӕр уыд хуыздӕр, Байбал архайджын раздӕр, кӕд ын азыр уже ис результаттӕ бавдисын. Хорз, иннӕ исты хабӕрттӕ куы уӕд-иу махӕн фехъусын кӕнут. Тӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм Ӕрыдоны ӕмӕ Дигорайы районы фӕлладуадзӕн паркты цы уавӕр сты, уымӕ ӕмӕ та не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Ай у Ӕрыдоны цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Сӕйраг ӕмӕ рагондӕр парк ис горӕты астӕу, фӕлӕ цӕрджытӕ ардӕм фӕцахуыр сты. Гацъоты Вячеслав ардӕм арӕх ӕрбахоны йӕ чызджы, сатӕг ӕмӕ дзы райдзаст у. Сывӕллӕттӕн дзы ис сӕрмагонд спортивон фӕз. Сӕрды райдианы та дзы сӕвӕрдтой турниктӕ ӕмӕ теннисӕй хъазӕн стъол. Парк дыууӕ азы дӕр нӕма кусы. Арӕзт ӕрцыдис федералон программӕ «Городская среда»-мӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма дзы хъӕуы саразын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Стӕлттӕ, бандӕттӕ, сӕ тыххӕй хистӕр кар ӕмӕ ӕрыгӕттӕ иумӕ-иу шахмӕттӕй дӕр, шашкӕтӕй дӕр, нардытӕй куыд хъазой. Кӕстӕртӕн та ма саразын качелитӕ ӕмӕ сын уа. Цӕй тыххӕй ардӕм цӕуой зӕрдӕ ӕмӕ сӕ фӕндгӕ дӕр-иу куыд ма кӕна ардыгӕй цӕуын сӕхимӕ. Ӕнӕхъӕн парчы ис ӕрмӕстдӕр ӕртӕ брондоны. Уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕ бырӕттӕ ныууадзынц бандӕттыл, ӕппарынц сӕ зӕхмӕ. Парчы кусы видеоцӕстдарды системӕ. Фӕлӕ кӕд ӕгъдаухалджыты нӕ иртасы ӕмӕ уый фӕрцы ӕфхӕрд нӕ цӕуынц, уӕд ма йӕ пайда цӕй мидӕг ис? Фӕлладуадзӕн бынаты сыгъдӕгдзинад аразгӕ у администрацийӕ, фӕлӕ уыцы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын та алы адӕймагӕй дӕр кӕнгӕ у. Кӕнгӕ сӕ сӕ фылдӕр хорз скӕнынц ӕртӕккӕ, фӕлӕ сӕм зилгӕ нӕ кӕнынц, кӕрдӕг хъӕуы ныккӕрдын, мӕрзын дзы хъӕуы фснайын. Ӕмӕ уый чи сарӕзта, уыдонмӕ нӕ хауы, фӕлӕ хауы дарддӕр администрацитӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ фӕнды фӕсидын, цӕмӕй сӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсой, уый тыххӕй ӕмӕ уый адӕмӕн у сӕ улӕфты бынат, фӕсивӕдӕн дӕр, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, ӕмӕ хъуамӕ уой рӕсугъд ма аив. Фӕсивӕд боныгон дӕр ӕмӕ изӕрыгон дӕр ардӕм цӕуынц сӕ фӕлладуадзӕнмӕ. Чи спортӕй архайы, чи тезгъо кӕны, чи та бандӕттыл абады. Мӕнӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алцыппӕт дӕр, фӕлӕ дзы ис иу минус. Ӕмӕ бирӕ мусор дзы ис, ӕмӕ сӕ мусортӕ ныккалынц, бахӕрынц, бандӕттыл сӕ ныууадзынц, ӕмӕ йой у бынтон ӕвзӕр. Гергиты Валерийы номыл парк ис Дигорайы. Уӕвгӕ йӕ парк схонын ӕвзаг нӕ кӕрды. Хъӕбатырты аллея. Ис дзы зӕронд бандӕттӕ, сӕ цуры та брондӕтты бӕсты гӕххӕттын къоппытӕ. Сывӕллӕттӕн дзы нӕй уавӕртӕ. Фӕлӕ хъуыддаг хъуамӕ фӕива тагъд рӕстӕджы. Ацы бӕтты дзы райдайдзысты кусын. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сывӕллӕттӕн сараздзысты фӕз 32 квадратон метры. Уыимӕ ма уӕрӕх къахвӕндӕгтӕ дӕр. Дигорайы администрацийы хицауады хъуыдымӕ гӕсгӕ йе скӕнынӕн бахъӕудзӕн 20 милуан сомы. Дигорайы парк скӕныныл архайдзысты архитектортӕ. Ӕрӕджы семӕ хицауадӕн уыдис фембӕлд. Нӕ пълӕнтти ес берӕ хабӕрттӕ срӕстмӕ кӕнунмӕ. Енурди аци парк бахастан федеральный программа формирования современной городской среды. Ма хеуой футбол дзиуодзӕнӕй, детский площадка дӕр дзиуодзӕнӕй, спортивный площадка дӕр дзиуодзӕнӕй, фадӕттӕ фӕххуӕздӕр уодзӕнцӕ паркӕн. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног паркмӕ. Цин кӕнынц адӕмы тыххӕй дзы цавӕрдӕр куыстытӕ кӕй райдайдзысты, ууыл. Чи син сувӕллӕнттӕмӕ радититӕ ку рбацӕунцӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ, чи нечи кӕми гъазунцӕ есенӕй. Уӕдта син гъӕуй ести къафе, гъазти фӕсте ба сувӕллӕнтти лимонад дӕр гъӕуй, рахуӕрун дӕр ести, пирожоктӕ дӕр ма си къафе ести скӕнун обязательно гъӕуй. Ӕнӕхъуыды нӕ уыдзысты хистӕр кары адӕм дӕр. Ам сын сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй парчы сӕ рӕстӕг зӕрдиагӕй ӕрвитой, уымӕн. Арӕзтадон проект ӕххӕст кӕндзысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Саулохты Лана, Гаппойты Хетӕг, Комайты Сослан, Осетия Ирыстон. Сослан, зӕгъ-ма, цавӕр программӕтӕ гӕсгӕ кусы, зӕгъӕм, РФ район, цӕмӕй федералон уа, республикон уа, цӕмӕй мӕнӕ адӕмӕн фӕлладуадзӕн парктӕ ӕмӕ бынӕттӕ саразой, ахӕм сӕрмагонд программӕтӕ ис? Программа есть мы на федералом, мы на кӕбӕл загътонцӕ Дигарӕй дӕр, Ӕрыдони дӕр формирование современной городской среды. И вот туххӕн ма фулдӕр хеуой фӕрче. Вот ма Федералон программа, на ууыл дарут уӕ зӕрдӕ? Фулдӕр уобӕл вот хама нуртӕккӕ уӕхӕн ку зӕгъун, уӕхӕн Фӕрӕзтӕмӕ гӕнӕнтӕ? Рӕстӕги зингомау ӕма нӕ бон чфуй баддӕр бакосун. Науый дзырдӕн зӕгъӕм Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты нӕ, фӕсарӕнты та уӕлдайдӕр дынджыр горӕтты кӕм у ӕмбӕрстгонд, уым парктӕн ӕнцон у ӕхца кусын дӕр. Фӕлӕ ӕрӕфты хъӕуты, районты центрон бынӕтты нӕ, уым сӕ бон куыд у паркӕн ӕхца кусын, цӕмӕй йӕхимӕ дӕр куыддӕр цӕмӕйдӕрты зила, цавӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ уынут сымах, стӕй уӕм гӕнӕнимӕ цыдӕртӕ кусы? Ес нӕмӕ уӕхӕн фӕсевӕд дӕр ма сӕхуӕдтӕ балхӕдтонцӕ ичи оборудовани ка уой. Ну, мӕнӕ сувӕллӕнттӕ гӕппитӕ кӕми кӕнунцӕ, батут ке хонунцӕ, ну, мӕнкъей машинттӕ, велосипедтӕ, уӕхӕнттӕ ма сӕ фӕккӕнунцӕ, прокат раттунцӕ. Е нур мӕнӕ нӕ парк ку барӕвдзӕ кӕнӕн, устурдӕр парк ка ку барӕвдзӕ кӕнӕн, уотӕ еуӕхӕн фӕсевӕдӕн, еуӕхӕн адӕнӕн барӕ ратдзиан еуми бакосун дӕр. Мазума нырмӕ нӕма куыстой? Ну, ӕндӕр рауӕнти бал косунцӕ, адӕм берӕ кӕм стадиони, центральный стадиони дӕр фӕккосунцӕ. Уже ами шинохан бартӕ ку аудта, мах дӕр сӕ нӕхердӕгӕй курджанч цӕмӕй кӕдзос дарунцӕ, сӕ фӕсчефснайонцӕ, сувӕллӕнттӕ мусор фӕккалунцӕ, вот изӕрӕй чит куд бафснайонцӕ, ма сӕ бухтӕн куд нӕ уа, уотӕ. Ерма Уӕрӕсейы фӕлладуадзӕн паркты хицӕндзинад уый мидӕг и, ӕмӕ кусынц ӕрмӕстдӕр майы октябры онг, ома цалынмӕ хъӕрмӕстӕг вӕййы, уӕдмӕ. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй адӕймаджы паркмӕ ӕрбасайай, уый тыххӕй дзы сӕвӕрӕн вӕййы цавӕрдӕр кафетӕ дӕр, кӕм акомдзаг кӕнай, ахӕм бынӕттӕ, хъарм хӕринаг, хъарм цай кӕм ахуыпп кӕнай. Мӕн ӕрдӕбон дӕр нӕ ӕрмӕджы сылгоймаг куы загъта, ахӕм фадӕттӕ ис Ӕрӕфы районы Лескены, Цыколайы дӕр. Ис дзы нӕуый ахӕм бынӕттӕ? Ес, ахӕм бынӕттӕ дӕр си ес. Фӕндгӕ дӕр берети кӕнуй, мӕн ахуӕнс не вӕрӕн. Ма цӕбӕл архайӕн. Уе дӕр бабӕй мӕнӕ кӕмидӕр документ скӕнуй, ӕндӕр скӕнуй, уот куд нӕ ба мӕн ачи бойни вардта, ма исун байнадӕн байбӕл гъаст кӕнунцӕ, мӕнӕ мӕн ба нӕ фӕндуй. Атӕ алке куд фӕндуй, уотӕ нӕ рауайа, фал фулдӕр адӕнӕн пайда куд уа. Еухан гъуддаг ба мах цӕмӕ фӕккӕсӕн ма цӕмӕ цӕмӕй син еухан условитӕ уа. Цӕмӕй ниввӕронцӕ ма адӕнӕн цӕунцӕ дон дӕр, уазал дон дӕр куд баниуаза тӕвдӕ бони, еу марожен дӕр сувӕллон куд бахуӕра. Сослан, ирды афтӕ дзурыс, ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм, скӕндзыстӕм, архайдзыстӕм, фӕлӕ иу афтӕ нӕма загътай, скодтам, ис нӕм, ома ивгъуыд рӕстӕджы иууылдӕр уын сты, фидӕны сӕ сараздзыстут, уый нырмӕ дзы цӕуыннӕ ахӕм хабӕрттӕ? Ма нурма ираунти кӕнци бунӕттӕ ке барӕвдзӕ кодтан, етӕ дӕр нурма уӕхӕн уотӕ гӕнӕн си нӕма адтӕй. И бунат рӕвдзӕ нӕма адтӕй. Ӕнос рӕвдзӕнцӕ. Ма нӕ мадӕн нур райдтонцӕ цӕун. Мӕнӕ ме нахун барӕ раттетӕ, мӕнӕ ами уӕхӕн рауӕн ниввӕрдзӕнӕн. Мадӕн нӕ хъор кӕндзӕн, цӕудзӕнцӕ и мадӕн. Ма син барӕ раттӕн. Фал кӕми сходтӕ фӕкъкъулумпи унцӕ, алкӕсун ахӕст, ну, ӕрбацӕунцӕ, фӕндуй нӕ скӕнун, зӕгъгӕ, ма мах, мах туххӕй син нӕ рауайа. Мах син фӕдзӕгъун райдайетӕ, кӕнтӕ, махӕн, наоборот, ӕгайтима адӕнӕн сӕ бон ӕй еуӕхӕн гъуддӕгутӕ кӕнун. Уымӕ дӕр раст ӕмбарӕн, Раф районы цард дӕр ма ныр райдыдта мӕнӕ цалдӕр азы. Ну, разы райдта, фал нур просто карздӕр ӕй. Нур республики Иристони сӕргълӕууӕг ка ӕй, уӕхӕн гъуддӕгутӕмӕ карздӕр кӕсуй ма райони хецауадӕ нур хъӕбӕрдӕр гъеумӕ сӕхе бахаттонцӕ. Та нӕхе кӕдзосдзийнади хуӕздӕр чи ес, сывӕллӕттӕ игъӕлдзӕг кодтонцӕ. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, адӕмон фронты уӕнгтӕ чи сты, нӕ, уыдон ӕрзилынц ӕппӕт районтыл дӕр. Ма алы хабӕрттӕ бӕрӕг кӕнынц, уыдонимӕ фӕлладуадзӕн парктӕ дӕр, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Уымӕй размӕ фарон хорзыл банымадтой Ӕрыдоны ӕмӕ Мӕздӕджы район. Мӕздӕджы район нӕ бабӕрӕг кодтам, раст зӕгъын, фӕлӕ Ӕрыдоны уыдыстӕм, мӕнӕ ӕрмӕгӕй дӕр федтам, бынтон растӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕдӕй нырмӕ дзы нал уыдысты, уымӕн ӕмӕ йӕ куыд федтам, афтӕмӕй дзы брон дӕр и Ӕрыдоны парчы, стӕй сӕ бандӕттӕ дӕр саст. Фӕлӕ уый хыгъд цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ хаст ӕрцыди уыдонмӕ дӕр. Уыдысты Рафы районы дӕр. Загътой сӕрмагондӕй Лескены, Сырх-Дыгур ӕмӕ о, уыцы дыууӕ хъӕуы тыххӕй. Цавӕр хъӕндзинӕдтӕ уым ӕрхастой? Гъемӕ ке барӕвдзӕ кодтан, еуеми хенӕр ку рцудӕнцӕ начи адӕм, уӕд кӕмидӕр кӕрдӕг карст на адтӕй. Кӕмидӕр кудзолмӕ сувӕллӕнттӕ разунцӕ ма еци галстонцӕ пакет, чидӕртӕ мусортӕ си адтӕй. Ма сӕ ӕфснайгӕ сӕ бакодтан. Ну, алкӕд нӕ рауайа адӕймагӕн хеуони рагъӕуай кӕнун, Хамалишкен ӕма Чиколай цудӕр ес расстояние, ма сӕ гъӕуи хецӕуттӕ сӕмӕ карз кӕсунцӕ. Именно ечи момент ба мӕнӕ ку адтӕнцӕ, ачи адӕм ку ркӕстӕ кодтонцӕ, адтӕй си уомӕ къулумпиджинӕдтӕ, фал расӕндӕ кодта ма сӕмӕ нур ба фӕсӕмӕ карздӕр кодтан нӕ покасчийнадӕ кай уой. Ома ныр уыцы аиппытӕ аиварс кодтат ӕмӕ кӕрдӕг карст ӕрцыди, фылдӕр уыимӕ баст уыдысты? Кӕрдӕг дӕр карста, се мӕнкъӕй мусы дӕр адтимӕ баӕфснайдтонцӕ. Ну, адӕм куд зӕгъун, алли хузи адӕм фӕууй, ма еу мӕнкъӕй зӕри райди кӕнуй, рацъумур кӕнуй, кенӕ фсчесни уадзуй, ма иннӕ бон ба кенӕ нӕма распек кӕнунцӕ рафснайгӕ, кенӕ еу мӕнкъӕй расабур уй, фал ӕй ӕфснайгӕ ба скӕнун. Дигорай фӕлладуадзӕн парк кӕй нӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынаты брондӕтты бӕсты ис гӕххӕттын къоппытӕ. Сымахмӕ та уавӕр куыд у? На, махмӕ уотӕ нӕй. Уонӕмӕ дӕр ӕвӕджи просто еу рауадӕй ечи моментӕн дӕр ба кӕдзос фӕддарунцӕ еддӕр. Кӕми семечки цъӕрттӕ никкалунцӕ, кӕми ма ес дони баклажка. Ома уын дзы брондӕттӕ ис? Ес, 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 фал. Ӕфсӕйнӕгтӕ? Гъо. Кӕми зинад дӕр бакӕнӕ димӕг байгӕлдзумӕ байхсуймӕ, та нӕбал имӕ нӕбал нингӕлдзибумӕ. Фал райдтонцӕ, райдтонцӕ. Знайун адӕн кӕрӕдземӕн хабар фӕйди кӕнӕ, мӕнӕ кӕдзос куйани, ди куйани, фал идайгӕ ба нӕхецӕй фуй адӕни. Ма иуӕдӕ ку ниггӕлдзӕ, ме ку нӕ рауадзӕ, ба цума ес, цӕмӕй ниггӕлдзӕ. Охун курдиадӕ, конечно, адӕммӕ ес, фал Мӕ дзурын фӕхъӕуы адӕмӕн ӕмбарын кӕн, стӕй ма сӕ ахуыр кӕнын дӕр фӕхъӕуы. Ахуыр кӕнын фӕфал кӕмдӕр сындзӕвон фӕхъӕуы, мӕн дын ахуыр схуытрауын скодтам, мӕ Хуыцауы хатир пуст кӕдзосӕй дарет. Ма бирӕ, естественно, гастер лодарунцӕ, кӕмдӕр еу мӕнкъе коммунпичинадӕ бафуйма. Ӕнӕуотӕ дӕр нӕййе. Культурӕ уӕддӕр афтӕ нӕ сахуыр нӕ хъӕуы, фӕлӕ культурӕйыл ахуыр кӕнын хъӕуы адӕмы кӕдфӕнды дӕр ма кӕмфӕнды дӕр. Фӕлӕ уӕм цырӕгътӕ дзы ис тынг хъыгагӕн кӕй нӕ бабӕрӕг кодтам, уый ӕвзӕр у. Иннӕ хатт ацӕудзыстӕм, фендзыстӕм цӕгӕйдӕр цы уавӕр сты Ӕрӕфы районы, фӕлӕ дын ууӕндыл, дӕ ныхӕстыл ууӕндӕм. Стӕй ма иу ахӕм хъуыддаг. Сослан, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой иу диссаджы ӕрмӕг ссардтам интернеты, уӕвгӕ канд интернеты нӕ ӕвдыстой, фӕлӕ бынӕттон телеуынады дӕр. Уыцы диссаджы бынат та ис Липецкы областы хъӕу Преображенко. Регионы нымад у дӕрддзӕф цӕрӕн пунктыл. Йӕ алыварс ис хъӕд, центрӕй у 70 километры фӕстӕдӕр, фӕлӕ дзы ис нырыккон адӕймаджы цыдӕриддӕр хъӕуы, уый. Газ, интернет, культурон объекттӕ, раст ма дзы бассейн дӕр и. Фӕндӕгтыл асфальт, къахвӕндӕгты та плиткӕ, фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ дыууын азы размӕ йӕ фесӕфтмӕ бирӕ нал хъуыди. Хъӕуккӕгтӕ центрон горӕтмӕ цыдысты уӕзласӕн машинӕты доны сӕрты, цъыфӕй дзы ацӕуын нӕ уыди. Хъӕу фервӕзын кодтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уӕд йӕ хицау сси бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг Анна Попова ӕмӕ ӕппӕты фыццаг саразын кодта фӕндаг. Преображенкӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ фырт Васси скъолайы сӕргълӕууӕг, уым байгом кодта хъармгӕнӕн, ома теплицӕ кӕй хонынц, уый. Йӕ удӕй фӕстӕмӕ дзы райдыдтой ивдзинӕдтӕ хорзырдӕм. Ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой ӕрмӕст уый сӕвӕрдта рӕзты къахыл ацы хъӕу, афтӕ зӕгъы уыцы Вера Попова йӕхӕдӕг. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл хъӕу ӕмбылдта хуыздӕр цӕрӕн бынаты ном. Ныртӕккӕ дзы хъӕууон хӕдзарады кусынц ног проектыл. Сӕ хӕдзӕртты аргъ та фӕци, цы уыди, уымӕй ӕртӕ хатты зынаргъдӕр. Ахӕм хабӕрттӕ ис Преображенкӕйы. Сослан, мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм кадрты уыцы нывтӕ. Уый хъӕу раздӕр куыд уыди, уый. Уый та уыцы Вера Попова. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕры и, бакӕс-ма. Уыртӕ сӕ фӕлладуадзӕн фӕзы та сӕвӕрдтой рӕстмӕ ахӕм скульптурӕ кусӕг адӕймаджы, уымӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ уымӕй цӕрынц. Фӕндӕгтӕ, куыд загътон, афтӕмӕй иу ран дӕр дзы мӕнӕ къахвӕндаг нӕй, асфальт ӕмӕ плиткӕйы конд алцыдӕр. Зӕгъ-ма, ир ахӕм диссаг нӕ хонынц ӕй чысыл Швейцари Уӕрӕсейы. Адӕм сӕхӕдӕг, ома, мӕнӕ областы хцатӕм не нхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, сӕ хъӕппӕрис сӕ къухтӕм райстой, ахӕм диссаг сарӕзтой. Цы хъыгдары, дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм дӕнцӕгтӕ Уӕрӕсейы сты, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сӕ иу къухыл банымайӕн и, чи зоны ма. Цы хъыгдары Уӕрӕсейы Ирыстоны хъӕуты ахӕм уавӕр саразын дӕ хъӕуӕн, дӕ районӕй, уӕд та иу бынаты? Хорз фарстай. Ма бакосуни болгъой зӕрдӕй, цӕмӕй еуӕхӕн махмӕ дӕр еуӕхӕн рӕсугъд рауӕнтӕ куд уа, адӕн еумӕйагӕй ку косонцӕ, зӕрдӕй ку косонцӕ, ку архайонцӕ еуӕхӕн рауӕнтӕбӕл, уӕд нӕмӕ уодзӕй хеуӕтт. Ома махмӕ нӕдӕр кусгӕ кӕнынц, нӕдӕр зӕрдӕйӕ кусынц, ахӕм хатдзӕг уайы? Ну, хастутмӕ, фал Ӕгас ӕгас еуем ӕгас горӕт рацудӕй. Ма бакустонцӕ, сӕ сӕхецӕн искодтонцӕ, сах кодтонцӕ. Мах дӕр чи нӕ кӕнуй гъуддӕгутӕ бакӕнун. Байархайун гъӕуй хъӕбӕр. Сослан хорз ӕй хъуыдиаг фарст у, нӕуый йын дзуапп уыциу лӕвӕрд нӕ ракӕндзынӕ, уый ӕмбарын зын фарст у, фӕлӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн гӕнӕн ис ӕмӕ ахъуыды кӕнынӕн рӕстӕг. Рекламӕйы фӕстӕ та фембӕлдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ Комӕй-ком дарддӕр цӕуы. Абон студийы уазӕг у Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сослан ӕмӕ дзурӕм фӕлладуадзӕн паркты уавӕрыл ӕмӕ цы сӕ хъыгдары, иууыл цавӕр ногдзинӕдтӕ дзы саразынмӕ хъавынц. Сослан, зӕгъ-ма, ер мӕнӕ алы регионӕн дӕр алы республикӕйӕн дӕр ис йӕхи цавӕрдӕр национ ӕууӕлтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмы ӕргом иугӕр парктыл дзурынмӕ сӕ райрӕзын кӕныныл ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм адӕмы ргом раздахӕм, уый тыххӕй дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр национ ӕууӕлтӕ дӕр бахӕссын. Ер тынг арӕх иу мӕнӕ Советон Цӕдисы заманы-иу сарӕзтой армукъатӕн дӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ-иу фылдӕр уыдысты, цыдысты центры. Ам та нымад центрыл цӕуы ныртӕккӕ парк. парк нӕ цавӕр змӕлдтытӕ, мадзӕлттӕ вӕййы, зӕгъӕм, Цыкола, Елескины ӕртӕ Сырх Дыгуры ахӕм культурон мадзӕлттӕй дзы арӕзт исты ӕрцӕуы? Адӕмы ргом раздахынмӕ, ӕрбангом сӕ кӕнынмӕ, ӕрбамбырд сӕ кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ культурон хӕстӕ уӕд ӕххӕст кӕндзӕни парк. Цавӕр мадзӕлттӕ дзы арӕзт фӕцӕуы? Мадзӕлттӕ дзы гуыдташы Урсагау мероприятие кӕй хонынц? О, мероприятиетӕ кӕнынц ба нӕхердиги фӕккӕнӕн ахед. Нӕхе культурӕ ка нӕхе райони управление культурӕ ка культури дебол ка косунцӕ, етӕ хъӕбӕр ахид кӕнунцӕ еухӕнттӕ. Ирон бӕгӕни фестивальтӕ скӕнунцӕ, аллихузи мероприятитӕ скӕнунцӕ. Гъемӕ чидӕриддӕр фӕццӕуй программӕ мӕнӕ республики ке фӕккӕнунцӕ, нӕ бӕрӕгбӕнттӕ кӕнунцӕ ӕндӕртӕ еуни еухӕрауӕнтӕ кӕнун. Мӕ уӕхи хъӕппӕресӕй та мын ӕрмӕстдӕр алма бавдӕлӕм мӕнӕ Ӕрӕфы район нӕхи равдисӕм. Мӕ нӕхицӕн ахӕм гыццыл бӕрӕгбон саразӕм, ахӕмӕй уым исты вӕййы? Уӕхӕнттӕ дӕр фӕууй. Фӕууй, удта еунӕг гъӕуи нӕ фӕууй, айдагъ алли гъӕуи дӕр фӕууй. Гъӕуи-гъӕумӕ дӕр фӕйнӕ Фӕстаг мӕ цыма ӕрхъуыды кӕндзӕн, дӕ зӕрдыл цы рлӕудзӕн йӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕй? Цавӕрдӕр, мӕнӕ къӕлиндармӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр бӕрӕгбӕттӕ дӕр вӕййы ирон адӕммӕ, нӕ зӕххимӕ баст, ахӕм хабӕрттӕ уым вӕййынц? Ну, куд зӕгъон, фӕйнӕхузи нӕмӕ адтӕй Задӕлески нана гъӕуи адтӕй нӕмӕ. Уый фӕлладуадзӕн парчы нӕ уыди? Ну, гъо, парки нӕ адтӕй. Парки ба Фыццагӕн зарӕджы Ирон бӕгӕны нымадтой Лешкене. О, уый уый республикон бӕрӕгбон конкурс. Фӕлӕ ма науид афтӕ ныхас кӕнӕм, нӕ, Сослан, ер зӕгъӕм, ногӕй та нӕ ер арӕх бакӕсӕм вӕййы ӕмӕ дӕнцӕг райсӕм вӕййы хуыздӕр кӕм цӕуы йӕ куыст нӕ, уыцы областтӕм, уыцы регионтӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, Уӕрӕсейы ныртӕккӕ парахат кӕнын райдыдта паркты бӕндӕнтыл аттракционтӕ куы саразынц, уый. Ома бӕлӕстыл бӕндӕнтӕ ныхъхъӕбӕр кӕнынц, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы парчы дӕр ис ахӕм, фӕлӕ нӕ фӕрӕстмӕйы. Бӕндӕнтӕ ма ауыгъдӕй баззадысты, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы хъӕдварс цы хъӕутӕ и, ахӕм бынӕттӕ дӕр и. Ӕмӕ Дамир куыд кӕсы, нӕ уый, уый куыд афтӕ идея кӕй хонынц, ахӕм нӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм бынат сараз, бирӕ дӕр нӕ бахъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы бӕндӕнтӕ кӕрӕдзиуыл абадт, ӕмӕ фӕсивӕдӕн дӕр цымыдисаг, мӕ ууылты ис цӕуӕн ерыс кӕнын, ома иу бӕласӕй нӕма багӕпп кӕн бӕндӕнты ӕмӕ дзы асинтӕ сывӕр, ӕмӕ цымыдисаг дӕр у, тынг ӕхсызгонӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕхи бафӕлварин, цыма мӕ бон куыд уаид иу ранӕй иннӕ ранмӕ ба, уӕдӕ дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон дӕ спортивон хуыз нӕ. Ӕмӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ багӕпп кӕ, ӕмӕ ӕргом здахыс иуӕй хъӕумӕ дӕр, иннӕмӕй уыцы аттракцион чи байгом кодта. Дӕхӕдӕг ма зӕгъ, ерын цавӕр хорз хабӕрттӕ уыныс, уым цавӕр пайда дзы ис ӕрхӕссӕн? Куыд дӕм кӕсы? Мама рӕсугъд херун духуду куд загътай хъӕбӕр хуарз идейӕй. Енер бон хецӕн бацагъӕс кӕнун дӕр ӕнгъезуй. Уӕхӕн берӕ гъуддӕгути нӕ гъӕуй. Адӕм просто ема ке бакосӕн бӕлӕстӕ ӕндӕртӕ байархайун ба хуарзи бӕсти ес. Адӕймаг федардӕр уодзӕнӕй. Еуӕхӕн рауӕнтӕбӕл ку рагӕпп-багӕпп кӕна, ку цӕуй, уотӕ рахез-бахез кӕна, кӕрӕдзей хӕццӕ лимӕндӕр ӕнцӕ фӕсевӕд. Еуӕхӕн рауӕнтӕмӕ еумӕ цӕудзӕнцӕ. Ма лимӕн дӕр нӕ культурӕ кайдӕр карздӕр уодзӕнӕй, хабар дӕр кӕрӕдземӕ кӕнынц, кӕрӕдземӕ может раст ку нӕ кӕнат, ис замечание дӕр скӕндзӕнӕй. Ма ба хуарздзийнадӕ ба уой бӕрӕг ӕма федардӕр уодзӕнцӕ нӕ фӕсевӕд. Ома ныртӕккӕ уыйбӕрц гӕнӕнтӕй уӕдӕ ма нӕ национ хъӕзтытӕ дӕр райсӕм, нӕ? Уыйбӕрц сты ӕмӕ дзы адӕймаг, фӕсивӕд сӕхи афтӕ бафӕлварынц, ӕмӕ иуӕй сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы мадзӕлттӕ мах скӕнӕм цавӕрдӕр стыр бӕрӕгбонтӕм, кӕнӕ та мӕнӕ нӕхицӕн бакодтам ӕй, зӕгъгӕ, галочкӕ кӕй хонынц, афтӕ сывӕрыны тыххӕй. Фӕлӕ цӕуылнӕ ис фӕсивӕдыл дӕр дӕхиуыл баууӕндын кӕ, ӕмӕ дӕ хъӕуӕн, дӕ районӕн ахӕм цымыдисаг хъуыддӕгтӕ скӕ, уӕ кой куыд айхъуыса, ӕмӕ ма уӕ иннӕты дӕр бафӕзмыной. Цӕмӕ у уый зын? Бирӕ хца йын хъӕуы? Берӕ хца нӕ гъӕуй, рахӕйтхӕн исӕ гъӕуй. Нӕхедзагъдау еунӕг ечи бантигӕнгӕ нӕ фӕууй для галочки, фал нур ечирдӕмӕ дӕр нӕ куст фӕккарздӕр рӕстӕгӕй. Уже еуӕхӕн бӕнттӕ нӕ фӕххезӕ мӕнӕ ами утра кӕнун, кенӕ мӕнӕ ами еу аттракцион иснивӕрун гъӕуй, мӕнӕ дзӕгъӕлинцӕмӕ кӕнунцӕ, нӕхуӕдтӕ скӕнӕн уже. Ес нӕмӕ дзӕбӕх отдел, уомӕн дӕр ӕригон биччо косуй. Ма берӕ фӕндитӕ имӕ ес. Ма ин уайунцӕ, уайгӕ дӕр, архайгӕ дӕр цӕбӕл ку зӕгъон, зӕрдӕй цӕбӕл архайуй, хецауад дӕр ечи кустенунцӕ, ма ин ӕнхус кӕнунцӕ. Ма ес сразу бӕрӕг кӕнуй ечи кустгӕй дӕр. Нӕ фӕсевӕд дӕр уже фӕййахдӕр кодтонцӕ, уже кӕчи рӕстӕг ку нӕбал фӕдта, бесходтӕ фӕрсунцӕ, хайдӕ бабӕй исскӕнӕн. Ма куст ечердӕмӕ дӕр цӕуй. Мӕнӕ куд загътай, мӕнӕ скӕнджиан нӕбал дзорӕн, фал уже ке кӕнӕн еуӕхӕн гъуддӕгутӕй. Ну, уӕхӕн дӕнӕ адтӕй, мӕнӕ бӕлӕсти астӕу уӕхӕн рауадз, уӕхӕнттӕ нӕма скодтан. Фал ӕнӕуой ӕндӕр еске еумӕнкъе ес турнир дӕр, ӕнӕуой бауолӕфунмӕ дӕр фӕсевӕд кӕми бамбурдонцӕ кӕрӕдзей хӕццӕ еу рӕстӕг, цӕмӕй ести иддӕр кӕрӕдземӕ байамононцӕ ести гъуддаг. Уӕхӕн мероприятитӕ ба нӕм уже фӕххӕддӕр ӕнцӕ. Ома фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕр агурунц ахӕм хабӕрттӕ. Хорз, ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та нын у Горӕтгӕрон районӕй. Хабӕрттӕ дзы куыд цӕуынц, цы уавӕры сты, табуафси кӕсӕм. Горӕтгӕрон районы Сунжӕйы цурты цӕуы Терк, ӕмӕ йӕм хӕстӕгдӕр чи цӕры, уыдон сӕ фӕллад суадзынмӕ сӕхи донырдӕм ныйисынц. Хъӕуы цӕры 11 000 адӕймаджы, ис дзы бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм. Хъӕуы хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм фӕлладуадзӕн бынат куы фӕзынид, уӕд уый дӕр ӕвзӕр нӕ уаид. Тынг бирӕ сӕ улӕфынмӕ доны былмӕ, фӕлӕ мӕм иу ахӕм ныхас мӕм ис ӕмӕ куы баулӕфай, зӕрдӕх баулӕфт, дӕ фӕстӕ хъуамӕ гыццыл ӕфснайгӕ дӕр бакӕнай, цы демӕ сӕрбайстай, уыдон фӕстӕмӕ пакеты сывӕр кӕнут сӕ, мӕ сӕ алас. Ӕрӕджы администрацийы фарсмӕ зӕхх дихгонд ӕрцыд. Хъӕуы хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы хъуамӕ парк арӕзт ӕрцӕуа, фӕлӕ кӕд уый бӕрӕг нӕма у. Фӕрӕзтӕ нӕм уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ бӕлӕсты дӕр цӕгъдтӕ кодтам. Цӕмӕй гыццылгай рӕзой нӕ бӕлӕстӕ, уӕдмӕ мах дӕр кӕд фӕрӕзтӕ уариккам ӕмӕ исты аразӕм. Хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ныр ацы фарстайыл дыууӕ нал загътой. Хъӕуы улӕфӕн бынӕттӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ и нӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ улӕфт кӕм уозой, ахӕм бӕлӕсты бын, ахӕм бынат нӕм нӕй. Ацӕуӕм Октябрьский, уым нӕхи фӕнайӕм, паркмӕ бацӕуӕм, къачелитыл фӕхъазӕм. Мӕ мӕ фӕнды ма ам дӕр саразой исты улӕфӕн бынатмӕ, нӕхи ам ирхӕфсӕм дард макуыдӕм цӕуӕм. Мӕн фӕндид, цӕмӕй нӕ нӕ хъӕуы фылдӕр уа парктӕ, сквертӕ. Октябрьскӕйы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ фӕлладуадзӕн парк кӕронмӕ арӕзт кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Асӕрд уал дзы къуындӕг уавӕрты арвыстой, фӕлӕ ног азмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты. Нӕ фӕлладуадзӕн парк уыди тынг ӕвзӕр уавӕры мидӕг. Мӕ федералон программӕ гӕсгӕ мӕ нын рахицӕн кодтой ӕхца ӕстразмӕ, фӕлӕ засел скӕндзысты, кӕндзыстӕм, кӕнынц къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ, улӕфӕн бынӕттӕ. Тынг бирӕ адӕм дзы вӕййы, фӕулӕфынц, тынг райгонд сты. Куыстытӕ фыцынц, нырма уал ног бандӕттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ фӕлладуадзӕн парк кӕд сцӕттӕ уыдзӕни, уымӕ. Мӕ сывӕллоны дӕр ӕрбакӕнын уырдӕм, уый дӕр уым фӕхъазы. Нӕ район нӕ цӕсгом у, Пригородный районӕн. Мӕ горӕтӕй фӕстӕдӕр ма лӕууа. Хъуамӕ хсӕв рухс уа дзӕбӕх. Радио хъуамӕ дзура. Аттракционы эти должны работать. Хъӕуккӕгтӕ фылдӕр хӕдзары ӕмӕ фосы куыст кӕнынц. Кӕд горӕты цӕрджытимӕ абаргӕ сӕ цард фыдӕбонджындӕр у, уӕддӕр сын рӕстӕг вӕййы сӕ фӕллад суадзынмӕ дӕр. Стӕй нырыккон хъӕуы цӕрӕгӕн йӕ уавӕртӕ уый амонгӕ дӕр кӕнынц. Чызджытӕ паркмӕ арӕх ӕрбацӕут? Хо, мӕнӕн нӕ подругӕимӕ Мадинӕмӕ ардӕм арӕх ӕрбацӕуӕм, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нын ног качелитӕ саразой. Мадинӕйы та цы фӕнды, цӕмӕй дзы цы саразой? Фонтан ӕмӕ ноджы ӕндӕр качелитӕ. Челдыты Зӕринӕ, Кодзаты Зауыр, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани «Ирыстон». Сослан, зӕгъ-ма, мӕнӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ иууылдӕр цавӕрдӕр программӕтӕм, куы сын саразой, куы сын скӕной. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, куыдтӕм кӕсы, Ӕрӕфы районы, зӕгъӕм, мӕхуыдӕг расидтыстут, мӕнӕ ӕмбырд кӕнӕм, ӕфснайӕм парк, ӕмӕ афтӕ дарддӕр бандӕттӕ дзы сӕвӕрӕм. Адӕм цӕттӕ уыдзысты, цӕмӕй уе мрӕнхъ ӕрбалӕууой ӕмӕ уым фӕкӕсой цыдӕр саразынмӕ. Ӕрмӕст мӕрзынмӕ ӕмӕ кӕрдынмӕ нӕ, фӕлӕ саразынмӕ. О, о, беретӕ ма сӕхе ести гъудитӕ дӕр фӕууй. Мӕнӕ ами хуӕнкъела ма ӕвӕрӕн, фал мӕнӕ ахуӕнц кӕнӕн. Кӕрӕдземӕн дӕр подсказывать дӕр кӕнунцӕ, кӕрӕдземӕн байди кӕнӕн, байамонӕн ма ечи гъуддаги адӕн дӕр фӕактивныйдӕр ӕнцӕ. Хабар дӕр дзорун райдӕдтонцӕ, цӕугӕ дӕр бакӕнунцӕ, бацӕунцӕ, цӕхуд дӕр бафсунцӕ, цӕмӕй фӕккӕсӕн, нӕхемӕ херон кустмӕ дӕр бацӕунцӕ. Ма фӕдзӕуынц мӕ нӕхӕххон хъуыддаг нӕ зӕрди ес, ечи парки дӕр еу хӕндис кӕнӕн ма. Зӕгъӕм, цы цы сӕ бафӕндыдис? Ну, херон Ечи къелати ка нцӕ, мӕнӕ бат кӕбӕл кӕнунцӕ, еу адӕн сходдӕр бацӕунцӕ, ма карта дзӕг махсӕс кӕнджан нӕхе номӕй. Мӕнӕ бацрӕвдзӕ кӕнӕ. Уӕддӕр сӕтгӕ ке нӕбал кӕнунцӕ, мӕнӕ ку бавдесунцӕ телевизорбӕл ку февдесунцӕ, горӕти скодтонцӕ парки, ма уӕдта къела донмӕ не гӕлстонцӕ. Сымахмӕ нӕ сӕттынц? Нӕ сӕттунцӕ Уӕддӕр сӕ гъӕуайдӕр кӕнунцӕ, удта архайунцӕ. Нӕхецӕмӕ ку бахатӕн адӕммӕ, мӕнӕ ачи гъуддаг дзӕгӕ нӕ зӕрди ес, уӕддӕр сӕхе рахатунцӕ, фӕннӕмӕ кӕсунцӕ. Может, Хуцауи саразӕ чи ӕгасемӕ дӕр. Сослан, адӕмимӕ зын кусӕн у? Ну, уотӕ ӕнцон нӕй. Фӕйнӕхузи адӕнимӕ кадӕ сраздӕр балдӕрдзӕй, кӕд кедӕр хӕццӕ ба фулдӕр косун гъӕуй, фал алли адӕймаги хӕццӕ дӕр архайун гъӕуй, алли адӕймаги хӕццӕ дӕр дзорун гъӕуй, тухӕн 100 адӕймагемӕ еу ӕндӕр хузи ку фӕндадтӕр не балдӕрун кӕнун гъӕуй. Может ба даже ечи еу адӕймаг растдӕр уодзӕй, ма удта иннетӕн дӕр балдӕрун кӕнун. То есть, ну, дзубанди кӕнун гъӕуй, дзорун гъӕуй ма Бамбӕрстон, Сослан. Бакӕсӕм уӕдӕ нӕ фӕстаг ӕрмӕгмӕ, уый та нын у Алагиры районӕй Табуапси. Алагиры ӕрбахизӕны цы парк ис, уый цалцӕггонд ӕрцыдис фарон. Бахастой йӕ федералон программӕмӕ. Адӕм ацы бынатмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фарон ӕм хорз базылдысты горӕты хицауад. Сӕвӕрдтой дзы ног асфальт, ныффидар кодтой бандӕттӕ, фӕфылдӕр кодтой цырӕгътӕ. Нӕ бон у ныртӕккӕ цас у базилынмӕ нӕ городской администрациимӕ иумӕ уыйбӕрц нӕ бон уыйбӕрц архайӕм. Городской администраци сӕхи бон цас уыдис, уыйбӕрц сӕ это бадӕн бынӕттӕ кӕм сты, сӕ стӕгты цы чи баййӕфта, уыдон ацы аз мӕнӕ цыбыр рӕстӕг размӕ сӕ баивтӕ кодтой сӕ бон цӕмӕй хӕссынц, уымӕй. Фӕлӕ дарддӕр зӕй архайдзыстӕм, кӕсдзыстӕм, нӕ бон цы уа, мӕнӕ конкурсмӕ бахауӕм ӕмӕ дзы нӕ бон рамбулын куы уа, уӕд хуыздӕр исты бакусдзыстӕм. Изӕрыгон ам къах ӕвӕрӕн дӕр нӕ вӕййы. Алы кары адӕм дзы ӕрбамбырд вӕййынц. Кӕд ацы бынат аив конд у, уӕддӕр ӕм хорз кӕй нӕ зилынц, уый бӕрӕг у йӕ бӕлӕстӕттаг бакастӕй ӕмӕ дидинджытыл. Хӕмпӕлы бын фесты. Алагиры разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы парчыты сыгъдӕгдзинад аразгӕ у Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Уыдон ӕй бахастой сӕ пъланмӕ ӕмӕ хъуамӕ ардӕм цӕуой кусджытӕ ӕмӕ йӕм куыд хъӕуы, афтӕ зилой. Алы хъӕуӕн дӕр, стӕй горӕттӕн цасдӕр ӕхца раттынц, ӕмӕ йӕм алы хъӕу дӕр йӕхӕдӕг кӕсы. Иу бынаты фаг ын у ӕви цалдӕр фаг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарон Алагирӕн ӕхца радтой ӕмӕ дзы иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр раны скодтой. Ленин уынг барӕсугъд кодтой, стӕй бацӕуын уыцы парк. Ныр ацы аз Ленин уынг дарддӕр архайынц, тӕккӕ дӕр ӕм кастыстӕм, цырагъ дзы скодтой, бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ архайынц ыл. Фӕлӕ кӕмдӕрты кусджыты фӕстӕ цы баззади, уыдон кӕронмӕ нӕма бафснайдтой. Алагиры администраци ацы ран дӕр ӕрӕджы сӕвӕрдта ног бандӕттӕ. Федералон конкурс «Малый города и исторические поселения» куы рамбулой, уӕд ма йыл хуыздӕр бакусдзысты, зӕгъы Алагиры районы инженерон коммуникациты хайады кусӕг. Ацы парчы сывӕллӕттӕн конд ис бирӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Паркмӕ арӕх ӕрбацӕуын, фӕцӕуын ӕз батуттӕм, качелитӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы уыдон цӕуынц батуттӕ, качелитӕ. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ма дзы ноджы бассейн дӕр лӕууа, цӕмӕй та ногӕй сӕрд куы райдайа, уӕд та сывӕллӕттӕ цӕуой сӕхи найой бассейны. Гыццыл сывӕллӕтты стырдӕр циндзинад у мӕнӕ ацы батуттыл ахъазын. Лӕвар нӕу, фӕлӕ афтид никуы вӕййынц. Ныййарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕндӕр кӕм хъазой, ахӕм ран дӕр дзы нӕй, ӕмӕ сӕ цоты ирхӕфсынц, цы ис, уымӕй. Тынг дзӕбӕх, дети играются хорошо, нӕ комынц уырдыгӕй хизын, уӕртӕ уым дӕр карусельтӕ, алцыдӕр дзы ис. Очень хорошо здесь сделали, и дети играются. Изӕрӕй вообще дӕр нӕ фӕкомынц, цӕуын бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕз дӕр уӕлӕмӕ правнук ӕрбакӕнӕм, мӕ иумӕ фӕед кӕнӕм, мӕ мын нал фӕком. Бабу гыццыл ма мӕ бауадз. 5 минут, 10 минут афтӕ кӕндзӕн. Парчы вӕййынц хистӕр кары адӕм дӕр. Сӕ фӕндтӕ нын раргом кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ногӕй скуса кинотеатр «Комсомолец» дӕр. Ныр 15 азы нал кусы. Фӕлӕ та йӕ дуӕрттӕ куы райгом кӕнид, уӕд Алагиры цӕрджытӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынӕн. Нӕ горӕты ацы парк у рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу. Лӕг дзы улӕфы, уымӕн ӕмӕ дзы мӕн рӕсугъд зӕронд бӕлӕстӕ ис ӕмӕ сыл лично мӕ уд цин кӕны. Ӕз хъуыды кӕнын мӕнӕ нӕ комсомолец, нӕ кинотеатр ну, тынг дзӕбӕх уыди, ой, хорз бынат уыди, нӕ культурон бынат. Мӕ мӕ фӕндид молодойтӕн, ӕвзонг адӕмӕн, цӕмӕй уыцы бынаты скуса. Алагиры цӕрджытӕ ӕмбарынц, кинотеатр федералон программӕмӕ гӕсгӕ куы нӕ сцалцӕг кӕной, уӕд ын бынӕттон разамынд нӕ ахӕсдзӕн. Цӕрджытӕн уый хуымӕтӕг кинотеатр нӕу, фӕлӕ баст у районы историимӕ, уымӕн та рох кӕнӕн нӕй. Саулохты Лана, Гаппойты Хетӕг, Комайты Сослан, Осетия Ирыстон. Афтӕ адӕм тырнынц, фӕнды сӕ сӕ культурон цард фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн Ӕрӕфы районы администрацимӕ цавӕр пълантӕ хӕрзцыбырӕй, цӕмӕй фӕлладуадзӕн паркты уыцы бынӕттӕ фӕаивдӕр кӕнат, уый тыххӕй? Ирӕфы район Авдеевскы хабармӕ кӕй кӕнт. Иннӕ районты Уый нырыд уыди ацы хатт дом ацыдыстӕм, нӕ уый фархайӕм Ӕрӕфы районы. Замана рӕсугъд районтӕн ӕмӕ фӕндкӕбӕл рӕсӕги берӕ гъудитӕ ӕмӕ ес Сурдигоры дӕр ес парк, центральный парк, Чкола дӕр ес парк, Лешкени нӕма ес, фал нӕ фӕндуй скӕнун парк. Гъӕуӕй еумӕнкъей кӕрон, еу дууӕ гектаребӕл ма и программӕ дӕр бахастан, нӕхе программӕ дӕр. Ма си скӕнун нӕ фӕндуй дзӕбӕх парк, бӕласӕрӕн не аразун, ӕхгӕддӕр куд уа, къелатӕ дӕр си куд уа, сувӕллӕнттӕ си гъазунмӕ куд уа, еуӕхӕн рауӕнтӕ. Чкола дӕр хеуотӕ, Сордигой дӕр кудзон хеуотӕ. Сослан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсты зӕрдыл дӕр лӕууын кӕндзӕн, абон не студийы уазӕг уыди Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сослан ӕмӕ дзырдтам фӕлладуадзӕн парктыл. Фӕлладуадзӕн фӕзтӕ ӕмӕ парктӕ сты бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ уазджыты сӕхимӕ чи фелвасынц, ахӕм ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон тыгъдадтӕ. Кӕм не сты, уым сӕ байгом кӕныныл архайын хъӕуы, кӕм сты, уым та сӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты дарын. Уый у ахсджиаг хъуыддаг, цыфӕнды цӕрӕн пунктӕн дӕр йӕ цӕсгом ӕвдисӕг. Сымах кастыстут программӕмӕ комӕй-коммӕ, хорзӕй баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.